siapa lagi diriku ini, dan untuk siapa hidupku? Mengapa dulu kita hidup bersama, kalau hanya untuk berpisah? Aku tak meminta padamu untuk kau jadikan yang pertama. Jangan tanggung. Kalu lah keluar, sekalian keluar. Jangan itu. Terus, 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 terus. Jol lah gale. Oke, baik, terima kasih. Sementara waktu mikrofon kita kembalikan dulu ke MC. Baik, terima kasih Bapak Ibu hadirin sekalian. Masih kami undang foto keluarga, manda kami Eko, Kades Karang Ringin, kemudian kanda kami Aladin dan istri, manda kami Haji Roni, kemudian kanda kami Srianto, kepala desa dari Sedekah. Kepada nama-nama yang telah disebut tadi, kami persilakan menuju panggung kehormatan. Kembali ke Adinda Hidir. Baik, kami persilakan yang dipanggil foto tadi itu, karena sekarang setelah ini acara resmi, acara keluarga akan segera kita mulai. Jadi kami persilakan yang dipanggil foto kenangan tadi, mohon kerjasamanya. Mama Mak Herman, suwe lagi ya? Deh, aku dek mikir rombongan kamu, ling-ling, kamu nak naik mare dak mare. Yang penting biduan tadi lah naik. Deh, kamu nak naik mare dak badu. Ku dek nak manggil kamu. Ngelebuak lah dalam. Au, ngelebuak lah situ. Tadi tu pikirku penyengat keluar dari belakang. Ai, jeku ampe sarang penyengat gurak kak. Hoi ling-ling, sengkia dak balik ke sikak. Eh, sengkia tego urang sengkia. Mane oncok ling-ling. Kau danyon ku biduk kau dil. Ah, lah duduk. Astagfirullahalazim, ling-ling kak nah lah sekendak-kendak nia dulak kak. Sebenoknye pintar ling-ling kak Bapak Ibu. Amen tempat lanang dak kayak kesawi orang je, dek ku ke tempat ibu-ibu kalah je. Au. Nyemperung tempat ibu-ibu. Lah tau nia dia setelan. Au. Dia lah tau nia, amen kire-kire dak sawi ruang lah kai je dak kade. Kene nyemele, dia tu lah meraso, lah nyadar. Hak lain celana pendek galek dia surang, hak ngente brong panjang. Dek ku lah curiga, je ku sekak, dak tekar, dak tekeruan, ape lanang, ape betine, Merman je ku. Ape kene betis bulu. Oh, to the point ni ya, Mak Herman. Ku dak Bapak Ibu ngomongnye. Ade wae lah. Au. Buka-buka. Laju nak landung ni ya. Satu bulu, kedue banyak baun kaki tu. Kalu minyak bentar nyamuk kalu. Baik, Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, kini tibalah yaitu acara dari tuan rumah, yang mana tembang ini akan dibawakan langsung oleh Payu, Dir. Name, Mak? Raka bengom, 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 ya makan name kena saya. Payu pule, ai, bete-beteber, bete-beteber, Kak. Kecicing, kecicing. Payu, cagak lah sikak, tengah, Kak. Benyanyi dak benyanyi, cagak dulu kamu bedue. Tuan nak tahu mane menyanyi. Au. Payu. Deh, ai. Ikak lah resepnye Bapak Ibu je ku tu men nak buat bini gemok tu. Kapan banyak beras, bini kan dak gemok. Dak gemok. Au. Mudah ni ya. Tapi nak ngurusnye mudah pule, men nak ngeruane bekule lagi, wong wiko kayak nak ngurus kering bepikir. Tiga hari tiga malam. Nak ngujing. Ah, siapa yang menyanyi, Di? Eh? Nyanyi apa? Ah, nyanyi apa, Di? Eh? Oh, berarti duet. Eh, Nuna bengong-bengong. Damang pantun cinta. Jadi siapa yang sikok, eh? Biduan. Ai, benar-benar, Di. Dem muka orkes kak kagek lincah. Jadi siapa yang menyanyi pantun cinta sikok, eh? Ada perwakilan dak suwe? Amun biduan bodoh bagak kagek pinta nomor HP. Siapa itu? Siapa yang menyanyi? Nuna? Dia telah. De serak-serak basagi, akan sakan kunggan tahu name biduan telah. Payu njuk lah, Mak Herman. Ape di tu minta biduan? Dedak jadi malang ke. Oh. Kena lah nguhok. Kelek iya mah. Dah, iya. Amun nak ngurus awak. Suruh kanti biduan. Nak ngeruan kan ya. Perawan. gadis yang cantik, adeklah yang ku cinta. Pandai abang merayu, hatiku rasa malu. Rumah atapnya tinggi, terbuat dari batu. Cuma abang ku pilih dan selalu ku rindu. Di langit satu yang bercahaya, berjuta gadis yang cantik, adeklah yang ku cinta. Pandai abang merayu, hatiku rasa malu. Rumah atapnya tinggi, terbuat dari bambu. Cuma abang ku pilih dan selalu ku rindu. Cuma satu ku petik, banyak anak perawan, cuma adik yang cantik. Melarat. Melarat tak ape, oi, baru bajo. Dem, jadilah melarat. Ai, eh? Ai. Penyanyi pule. Dia nak menyanyi? Oh. Jangan kau nak bodoh ini. Gagek di karaoke kau tu raga hebatnya. Nyesal lagi. Au, saya kak tuan karaoke BW, ibu-ibu. Amen ku selame dia ade karaoke, kalau mau lah benyanyi selain di Raja Wali. Nak hati-hati nu nah. Amun kali benyanyi tadi, kan dak suruh kan nak bekule. Dak, oh. Dak suruh kan nak bekule sikok, maksud kamu tu. Eh, bener-bener, Pak Herman, jangan galak nak mancing-mancing. Payo. Payo nak menyanyi dak, Ai? Ai, nyanyi, Ai. Kau dak nyanyi, ya mau nyanyi. Ayo, eh? Dak apal. Buka teks. Nyanyilah, nyanyilah. Lagi kecewa. Au, ikak momen penting. Amun kau kan Zuhri nak nyanyi. Au. Nyanyilah dulu kau. Jadi, Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, ini hanya sekedar jatah dia lah deh. Ngap nyanyi lo. Eh? Nah, pernah mek saya, Kak? Mencuri-mencuri, Kak. Ah, jangan galak nemes anu yang celor. Mane Ling Ling tadi, baliklah Ling Ling, Dila, wong ledai nak acara. Makol situ nam. Jadi kepada seluruh yang ngali buak, eh, ngala buak. Ke pojok lawan nak acara, ke pojok lah, ke pojok lah, ke pojok lah. Ke pojok lah, ke pojok lah. Lagi kipas angin telah dak berputar lagi kola kamu. Payo, Yama, Yama. Mumpung masih ngepegang mic.